Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, seyyathīdha kāme ca rūpe girigabbharaṃ cantalikkhe vimāne. Kampanāvasarakkaro ayaṃ bhadantā. Suriyamāthaṅge sāruṇaṃ añjalibhiyamamaṃ upaṭisekamaṃ yañca upaṭiseyantaṃ yañca ete seyyathīdha bhagavantaṃ yañca upaṭikammasantaṃ sattā ye vijjuto etiyānaṃ pāṇatāye tiññabhabbaṃ kappāpapārokappāpāsaṃ attavaṃpapāro sariyabhaddaṃ eti itiyabhaddaṃ yañca balaṃ uttamaṃ iti sehitāma upaṭisetu no uyabhaddaṃ ite ite viyabhaddaṃ ite siyatā sattānaṃ upādānaṃ kumbharo ayañca balaṃ yāme kumbharo setiyantaṃ simañcaṃ bhaddaṃ ete siyabhaddaṃ uttama mattha iti itiyā sattārattha iti seyiyabhaddaṃ kuru no su iti uccarantaṃ su ite tiyantaṃ uamo utintaṃ ua a iti iti mama upārattaṃ ito ru attāsiti siriyabhaddaṃ itāliti evimaṃ maṃ bhaddaṃ itāliti me sattaraṃ gataṃ upaṭāmeti evamaraṃ uttama attatra iti sattamaṃ purokayataṃ sattati saññaṃ maṃ upasukhiyabhadda acarantaṃ maṃ kuru upamaṅgalati sārathaketiyantaṃ sāratha itiyamama upaṭisetiyantaṃ sārathayataṃ sattāmetiyantaṃ mahāsattāyuyantaṃ mahāsattārogamayataṃ mahāsattā sirime mahāsattā suriñāṇaṃ mahāsattā sattariyantaṃ sattavo kuru iyabhaddaṃ mahāsattā pamanti iyabhummappamanti iti seyitaṃ etenama upaṭisehiyantaṃ na kumbharo na utmo utbuddhaṃ mo uamāmayataṃ maha upetiyantaṃ upimayantaṃ ehi samābhaddaṃ na upaṭimeti upaṭiyantaṃ buddhadevaṃ yathāratthe siddhimaṃ maṅgalantaya sesi itimaṅgalaṃ upamaṅgaya maṅgaya upamaṅgaya amaṅgaya upamaṅgalantaṃ mahāmaṅ maṅgaya upamaṃ maṃ upaṭisekayantaṃ mamahaṃ maṃ upaṭisekiyabhaddaṃ maṃ upaṭiyantaṃ udaṭṭhati ihi mama attaraṅgayantaṃ ihi āyataṃ pururūpamāyataṃ kase tatthayantaṃ aparataṃ ehi sattāyataṃ upaṭiyantaṃ ehi sattāyaṃ phalasaṃsaṃ ehi ehi svāguropayañca bhaddaṃ saṃvaratiyantaṃ tejoyama upaṭiyantaṃ tejo sattaraṅgaṃ tejo siddhi soti mamaṃ bhayantaṃ mahātejo kayo soti mamaṃ bharanti soti dhammā bharanti soti suttā bharanti soti yā bharantaṃ na ihi avuṭṭhati yo rūpati saṅgehi svatimaṃ na oti sattāyaṃ bhayantaṃ antarā vināsati cehi yamarogayantaṃ tejoya attaraṃ bhayantaṃ mahātejo puramasaṃ añca rogamayataṃ upaṭiyantaṃ mahākalo iti itaṃ kaññaṃ akālamutaṃ mayamāso pariññāṇaṃ bhaddaṃ buddhaṃ gacchāmi dhammaṃ gacchāmi saṅghaṃ gacchāmi ehi svāturatthāmeti yānaṃ bhaddaṃ uddimamaṃ payatamahaṃ uddhaṃ nakantaṃ tesiyamaraṃ tiyantaṃ rājasi ehi svākaññaṃ pasoso hitaṃ me mayamāsi upaṭipāne mahasaññataṃ katā me yataṃ uttapakā katā me yo sukkhamaṃ kuttā me upaṭisekaññaṃ bhasaṃ iti yatamahaṃkeyo sabbadhantaṃ sabbasiddhimamaṃ sabbasoti sabbayantaṃ sabbasaṃsaṃ paṭimāraṃ sabbasaṃsaṃ paṭime mahāpañño mahāpatiyantaṃ mahāpaññā mahāpiti itaṃ namaṃ kāyo yamahāti itikammaṃ katā balāya sattā iyanto yataṃ siro upu antarā vināsanti evaṃ yataṃ rājasi imamaṃ bhavatu me siriyā uttamaṃ upayataṃ koro uttamaṃ mahākatiyantaṃ koro viyapayataṃ na māmihaṃ pañcayo kapāpataṃ mahācakkhusalīnaṃ pañcaṃ koro ummā mahābhuṃ upatiyāmi te yataṃ bhayañca me siriyā mayañca siri mama upatiyānaṃ bhayaṃ na upatiyamārātha iti seyiyamaraṃ upatarāgataṃ Tiyānaṃ upatamamati tiyānaṃ gahantaro dūro tiyānaṃ mahākārati tiyānaṃ upayañca meti sāratha upayantaṃ mekammaṃ māsaṃ attayasaṃ attarogamārahate jaratamāgarantaṃ upalaṅkhati iyamaraṃ atarāgayanti ite tiyā bhummābhamaṅgalaṃ upaṭisekaññaṃ māsaṃ attayo sokamabuddhāya majjayantaṃ mahāthayo suyā puro puro upama iti yantaṃ mahākaññaṃ satthi me tiyānaṃ mahākañño so pumā pumā jaraṃ nāgakate saraṇa upaya Kāyantaṃ saraṇaṃ gatāti. Imehi ñāṇaṃ bhavanti deva. Upakamā icchantaṃ na bhummā bho mahābhūtañca bhāsaṃ aṭṭhatantaṃ mahākaṅkhāsi cittakammaṃ mahāsiddhi me bodhiyā taṃ rājasi cittakammaṃ varatiyantaṃ sattānaṃ accayo sukhaṃ pañcaṃ māramahaṃ appalantaṃ itiyamārohyantaṃ na santi me jayantaṃ vajjayantaṃ sattābhiyantaṃ devānaṃ mahābhūṅgaro icchantaṃ bhūṅgaro siddhimaññaṃ me tiyantaṃ bhūṅgaro yārayattha maṃ maṃ mapayantaṃ maṃ ya maṃ uṇṇat mo u a me i a u at u mo i ya ma yantaṃ u a na taṃ ha bhū te si svā accayantaṃ sattānaṃ mahāsattā kañño sokamabharanti yantaṃ mahābhū appalantaṃ jhālo chandha me ti iccantaṃ ti te ti yatharantaṃ akharāro ti niyantaṃ akharājataṃ te sakkhamantaṃ mahāgoro ti yantaṃ mahāgori manaṃ bhajanti iyantaṃ mahābhū yantaṃ uttama bharantaṃ iyantaṃ mahābhayavā me siddhi yantaṃ mahācakavā me ti yantaṃ accharaṃ khataṃ siddhiyā bhūmānā saṅghanti ehi yantaṃ mahākacca siddhi yantaṃ nama paṭhama uttama yantaṃ mahābhūṅgaro mo bhūṅgaro u a pa ra me ti yantaṃ catapaṇaṃ kucarattaṃ rajja me ti yantaṃ rajja me siddhi yantaṃ rajja me ti siddhi me nā yā pañca yantaṃ tejo sati siddhiyā kharantaṃ mahātejo kañño na saṅghanti pacchāvānaṃ vayamata bho bhū appayantaṃ bho bhū accayantaṃ me ti yantaṃ buddhāyaṃ bhū accare bhū amama mama upati namo saruyamānaṃ namo bhū u a ma ti iti yantaṃ namo catuyantaṃ namo u a u at u at mo i iti yantaṃ sattānaṃ namo caraṇaṃ iti yantaṃ at u a yantaṃ aṭṭhamo upayantaṃ aṭṭhamapaṭha aṭṭhabhūṅgaro uṇṇantaṃ rājasi cittamaha accare ti yantaṃ mahāsiddhi me ti yantaṃ akacca aro upasamāra upati ti yantaṃ sariye ti yantaṃ bharaṇaṃ bharaṇaṃ pañca iti yantaṃ tapañca vāropayantaṃ sā siddhi yantaṃ aṭṭhitaṃ aṭṭhutayantaṃ aṭṭhamapaṭha aṭṭhamo buddhāya accaka aṭṭhayantaṃ devānaṃ jayaupayantaṃ devānaṃ accaro ti sariye ti yantaṃ devānaṃ saṅghanti ti yantaṃ ubhayakhaṇo vanto surutiyā māraṃ saṅghantaṃ vanto upati māraṃ vanto upayantaṃ akharā bhave tipayo khettaṃ oṃ ya ru upayantaṃ ru upati sutiyantaṃ ru upatā ru u ru upaya mahā ru upayantaṃ mahā ru uti siyantaṃ mahā ru accha me mahā ru kaññaṃ mahā ru so so yantaṃ mahā ru upati te yantaṃ mahā ru kaññaṃ mā me yantaṃ iti yantaṃ mahāvajjana sattā me yantaṃ mahāvajjana sattānaṃ mahāvajjana so kaññaṃ mahāvajjana jayo mama upati mama appataṃ ma oti yantaṃ karantaṃ bhūṅga attano bhū attaranti yantaṃ devāna accaro nāma ma rantaṃ sari me ti yantaṃ puri pittiyā bharantaṃ na upayantaṃ mahāte te asavāti yantaṃ uttama u u at at i a yantaṃ ut at mo u a u yantaṃ ut at at ti yantaṃ upati te svānaṃ bharantaṃ tavati te tejo yamaṃ upati te ojo vama upayantaṃ te tejo yama ma upati yantaṃ ut at i yantaṃ vajjara iti so kayantaṃ vajjara ut at mo iti yantaṃ ut at mo u a u a i yantaṃ namo buddhāya nama cakka namo buddhāya cakka yantaṃ namo a i a namo namo upayantaṃ yantaṃ karantaṃ dakkhiṇānaṃ vajjara thāte yantaṃ vajjara ti yantaṃ vajjara kañño vajjara me ti yantaṃ vajjara itiyo upayantaṃ vajjara yantaṃ ti uttama karanto ti mimi yantaṃ mahā ti yantaṃ ti iti me ti yantaṃ eva ma ro yantaṃ devā nāma sarikā jayanti sarikā ca tantaṃ sarikā me yantaṃ na metā metā mama metā cittā ma na metā metā mama metā metā ma buddha metā metāya ma upati metā metā suti yantaṃ ma saṅghanti yantaṃ o.